Zan deuh in ah leitungah mi minthang khat hi, Bin Laden kithat hi. 2001 September 11 ni-in ah America ta bek zong hi lo, leitung bup ii inn lian World Trade Center kap tuk zo hi. Inn khat bek hi lo, khua khat bup a kilam hi mawk ahi. Sia Do Suan Mung bangin a sia ta zakte amah kap hi. Tua inn ah ka tung ngei ci. A sungah han nangawn a om ci. Thana lian mahmah 12 om. Leitung bup ka vah kong tua hi mawk ahih man la, van lei van zuak cih pen sun simin a teng khat le langta bang tua inn sungah mi a om. Khat pen pi 1362 sang. Khat pen pi 1368 sang. Inn khat ah paden pau bekbek 21800 ta om. Dat li kah bekbek 104 ta om. Tua inn ah nasem bekbek 50000. Nisim a pongman a van lei a pai 70000. A tamteh teng khat bang pha in ah teng khat le lang kikal mi a uan a thawh am den. Inn lian. 73 kum a a kihong hi panin ah that za le that sawm khat hi in ah, leinuai a that 30 om a, tua that 30te nuai ah mi a om hi a thate i a zumpi om lai. A lengleng teuteu 767 jet vanleng tawh. Tua la mi 90 tuang. 90 banah a kuang thei lian li en si. Galan 20000 ta pua uh. Zingsang nai 8 le minit 45 in ah phulian in, nai 10 le minit 28 in ah cim hi. Boston khuapi ah a leng pen a hawl mi nga mah pha in ah 69 tuang a, nai 9 le minit 3 in ah a phut pen nai 10 le minit 5 in ah cim in ah, thakhat in ah nai 2 sun mi 3000 val a si a kigen pen. Nauhsong a genna uh ah 6886 si hi ci. Tua lakah doctor PhD ong 600 val kihel hi. Ei teng lakah PhD i om kha phial zongin ah khat le nih val om lo ding hi hang. A pi nangawn om zo pha lo hi hang. Lawmten BD cih khong buai den cihna hi lel lo maw? MTh khong mi tai hat cihna in, PhD khong phun den cihna peuh hi lel vaw ci maw? Tua bel i sam ken cin a hang. World Trade Center kikap laitakin a mihing PhD bekbek, doctorate degree a ong bekbek 600 val si. A kongkhak cingte nangawn doctor hi mawk hi. Ute naute, tua teng Pasian thu um kei ci keng. Ang Topa na a siatsak nop le a phalnak le a awldan. Nai 2 sungin a leinuai a phum sikte nangawn a vekin ah tui mawk hi. Tua manin leitung a tuni-in a ngaihmuan ding bang om hiam, ngaihmuan ding bang om hiam? Inn i lo khawng hoih sa mahmah, gol sa mahmah, i on ni khawng a Zola phuak. I Zola ngumngek teng khawng a tam lo kisak theihna pian na hi. Gualtung va bang ka tuanna, saulim nuam bang ia ci kei. Vanleng tawh lengleng maw, i innte guai gol kei taktak. Sang sep sep le gol lo cih taka gol lo. Gunpi nangawn numeite nau nge, naupang zunzawi bang zen ahi. Nidang a tu la zang kum thek a naupangte khamtung lama tengtak in i zunzawi bawl. Tawisak ngeungau in ah, sawfi, sawfi, saw cia sa, zun tha in. Tua tawh kibang lel a ve gun khawng pen. Innte kimu zo mahmah lo, sang sep sep le kimu zo kilkel lo. I mualsuang bawl tangtang, i Zola phuah tangtang. Hei, pawlpi inn thunget la inn i cih khawngte kimu zo lo. Tua pen pi 17,000 bek a leng hi. Zangkhong le Kawlpi kikal. Pasian adin bangmah hih loh ding dan. Late lian 4, a lian 8 a neu 4 pan ngai in le. Na ngaihsut tham dingin a cihcih pen phawk mahmah kei. Meite tungah vanleng tawh mi sum leitawi lianga i lenteh. Tua nangawn tawh i et takte aw bangmah hi kei lo ve haw Topa, kei lellel, kei lellel cih ding lo ngal bangmah om lo hi. Tua manin mi muan sangin Topa muan ding hoih zaw. Mihingte muan tak ahih loh zia Lai Siangtho mun tampi a om hi. America te World Trade Center a puk a kipan Doctor Billy Graham in America gambup in ah Late 46 en ta hen ci-in a min pia lian. Ka kim ka pam ah mualte lingin tuipite kikhawh zongin ah den ah i la tom lo bang hi ta. Pasian ka muan manin om hithiat ning a neu 10-na i ngel lai ve tua pen. Late 46 a neu 10-na. Om hithiat un la Pasian ka hihna thei un. Pasian bek mah a muanhuai a kip ahih zia Late 46 tang 1 pan en suksuk lecin Billy Graham in hih America gambup World Trade Center cip a kipan hih a min pia lian ta hi. Tua man bangmah hi tawh ute naute Pasian muan kisin dih hiam?